Ha gindumara nga ika-46 nga regular session han Sangguniang Panglungsod han Syudad han Borongan nga pinangunahan ni City Vice Mayor Emmanuel Chusungco nga ginbuhat ha SP Session Hall ha syudad han Lunes, Mayo 11. Ini nga sesyon upod han gintratar han konseho an pagparig-on hin resolusyon nga naghahatag hin awtoridad an lokal nga pamunuan nga ginrepresentaran ni Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda nga sumulod ngan magpirma hin kasabutan, Memorandum of Agreement, ha Philippine Red Cross nga ginrepresentaran ni Mr. Noli Cahigas, Officer in Charge hit PRC Eastern Samar, ha pagpapadayon hit implementasyon hit City Ordinance Number 217 Series of 2021, an ordinance establishing a partnership with the Philippine Red Cross Eastern Samar Chapter and the prevention of disease, promotion of health, and mitigation of human suffering in the city of Borongan and providing funds thereof. Antes pa aprubaran han mga magbaralaod an nasabi nga resolusyon, iginsayod ni Mr. Cahigas ha konseho adton fund utilization report han 1 milyon de pesos nga pondo nga gin-transfer han LGU Borongan nga nakarawat han PRC Eastern Samar han Pebrero 17 naglabay nga tuig 2025 para han implementasyon han nasabing ordinansa. Iginhan-ay ha fund utilization report nga upod han naserbisyohan an nasabi nga pondo in 211 nga mga Boronganon nga natagan hin dugo nga inabot hin 438 ka units nga nagkakantidad hin 780,000 pesos. An kantidad han kada unit hin dugo in 1,800 pesos. Kantidad hin sobra 79,000 pesos an nagasto ha gindumara nga blood typing activity, kun diin 416 nga mga Boronganon an nakabenepisyo, samtang inabot liwat hin 184 nga mga mulupyo han syudad adton nagkamay-ada hin Safeguard membership. Ini nga membership card in usa nga insurance in cases of accident or death, kun diin inabot hin sobra 220,000 an nagamit nga pondo. Iginpahayag pa ni Mr. Cahigas nga ini nga 1 milyon pesos nga pondo ha ilarom han nasabi nga ordinansa in ngatanan nagamit ngan malampuson nga naimplementar base han iginpagawas nga sertipikasyon han City Accounting Office. Samtang igin-refer ha Committee on Finance an pagrepaso han 2026 annual budget hin Barangay Camada ug Barangay Tabunan, ngan igin-refer liwat ha Committee on Tourism an iginproponer nga ordinansa, an ordinance establishing the Borongan Cultural Mapping Program and institutional mechanisms for the identification, documentation, geotagging, registration, education, and preservation of cultural properties in the city of Borongan. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.